Waalaikumsalam. Peue na geuyue azan, peue hana azan. Kan? Lôn jaweueb, meunyoe bak gampông droen ka geuazan, bah geuazan. Bèk neutham. Bak gampông droen nyang hana geuazan, bèk neuazan. Kiban nyang ka beurlaku bak gampông droen. Karena bandua-dua jeuet. Nah, ureuëng nyang peugah sunat azan na argumentasi droe, ureuëng nyang peugah hana sunat azan na argumentasi droe. Bak gampông droen ka geuazan, bah geuazan. Gampông lôn hana geuazan, ka keuh bèk geuazan. Bèk geujak lé ureuëng bak gampông nyang na azan, geujak bak gampông nyang hana azan, geujak azan. Nyan karu. Ha, jangan. Pakon? Karena nyan masalah mita pahala dan khilaf ulama di sinan. Ha, khilaf ulama. Nyang kuat dari dua boh pendapat nyoe hana sunat azan, nyang kuat. Tapi bagi ureuëng nyang keuneuk mita keulebihan, adak pendapat laén geuamai cit sabab ata hana geularang. Ya, kan? Pakon jeuet keu khilaf di sinan? Pada masa sahabat Nabi, meuninggai ureuëng, geuba bak kuburan gohlom trok watée asar. Geuba kuburan gohlom trok asar. Teungoh geuseumiyueb, ha, teungoh geupeutreun manyét, trok teuk watée asar. Nyang tukang peutreun-peutreun, tukang azan-azan. Azan nyan meunurot keubanyakan ulama kon azan peutreun manyét. Azan karena ka trok watée asar. Di ureuëng nyang jiôh duek ngon kuburan, duek dari jiôh kan. Oh, ka geuazan duek peutreun manyét. Nyang keu nyan mazhab nyan. Ya, dah. Kenapa kon? Hana soe jak tanyong bak tukang azan. Andai kata watée lheueh geuazan, tanyong, "Hai, droen na azan meunoe, azan peue kan? Azan peutreun manyét peue azan ka trok watée seumayang?" Akan geujaweueb, hana khilaf padeh. Tapi gara-gara hana soe tanyong, meuneuba atra droe maséng-maséng. Di lôn, lôn peugah azan nyan kana ka itamong watée seumayang, di droen peugah kon azan geukeuna peutreun manyét. Nyan dua nyan, bandua-dua na argumentasi. Ha, maka jih, meunyoe nyang ka geuazan taikutin bak gampông nyan ka geuazan, nyang hana ka keuh bèk tapeubuet geutanyoe. Ya, ya. Tapi di gampông nyang ka peubuet azan, bèk lé ureuëng jak peusalah. Ha, bèk na kheun, "Peue na azan-azan nyan? Azan kon bak seumayang." Ibalah lé ureuëng nyan, "Man bak aneuk miet lahé seumayang." Jadi, nyan bèk.